Arasy. Oh no. Oh sorry. Ya gimana keseruannya ikutin ya. Panjang Kak, jalannya Kak. Boleh di hujan. Ini jembatan penghubung dari Kota Jambi menuju Jambi Seberang. Panjangnya berapa meter sih Pak? Kira-kira lah ya. Lihat tuh ada kapal tuh. Dek, ada kapalnya tuh Dek. Nggak apa-apa. Airnya lagi pasang karena Kota Jambi lagi musim hujan. Kamu mau berenang? Berenang. Warna apa itu airnya Kak? Oke. Cari apa? Cari ikan ya? Wow. Ternyata panjang. Nggak bisa dilaluin pengendara motor ataupun mobil, hanya untuk pejalan kaki, untuk mempermudahkan masyarakat dari seberang mau ke Kota Jambi. Kalau mau naik kendaraan biasanya mereka naik ketek, motornya nanti naik ke kapal situ. Kalau mau cepat nyebrang melalui Sungai Batanghari. Kalau mau mutar bisa, tapi jauh mutarnya. Sebelah sana kayaknya udah hujan ya. Iya. Ayo, yuk kita kejar yuk. Takutnya kehujanan. Ayo Kak. Kita udah nyampe di ujung Jembatan Gentala Arasy. Itu hujanan. Ada apa-apa?
Uh-oh. Sekarang kita udah sampai di ujung Jembatan Gentala Arasy. Tapi berhubung kita kehujanan, kita basah. Kita basah. Tadi kita sempat berteduh di bawah, tapi ya namanya hujan angin ya tetap basah. Nggak rame, Mak? Kita mau pulang? Arin. Sepertinya di bawah lagi ada acara. Boleh lihat dulu ke bawah. Tuh, jadi itu ada musola. Yuk. Sekarang kita mau pulang balik ke ujung lagi ke tempat ketemuan kita di Kota Jambi. Oke, ayo adek, jalan lagi. Ayo, sayang, ayo jalan lagi. Sampai di sini dulu ya video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Dadah. Dadah. Dadah.
jagung bakar? Kacang. Kacang. Mau kacang atau mau sosis bakar? Ini. Mau sosisnya? Yang apa? Oh, bakso yang adanya. Uyuh. Kehujanan malah minum es. Awas jatuh, sudah jatuh. Awas jatuh, sudah jatuh. Nah, ini kacang kakak nih. Nah, itu sosis adik, Pak. Makasih. Ayo. Sana. Kenapa? Ayo kita pulang. Ayo kita pulang.